Yan, gandang simbahan, oh. Anong pakain pa sa kanila? Dito sa Milan. Ay, Milan. Eh, restaurant yun eh. Kaya ka inuluto pa yun eh. Matagal pa yun eh. Milan. Malengke pa yung... Bili pa ng metapoy. Hindi pa tapos kumain. Ayan, kukuruku. Yung ornyos. Kukuruku. Ay. Ay, daming ibon, oh. Kukuruku. Kukuruku. Ay, ay, ay. Less than euro. Daming kalapate, oh. Eh, meron pa doon sa may ilaw, oh. Ayan. Eh, pa-picture nga rin, ano, Nore.